A mi canal de YouTube, Pachi Cosmetics. En el día de hoy vamos a tener un maquillaje de otoño. Welcome to my channel. Today we're gonna do a fall makeup inspiration. Let's get started. Vamos a empezar. Primero siempre me gusta aplicar un primer, un preparador de piel, y ya empezamos con nuestra foundation. We start with our foundation, con nuestra base de maquillaje. Luego seguimos con el corrector de ojeras. Later we're gonna continue with the concealer. I like a yellow concealer because it's like better for my freckles. Me gusta porque tapas un poquito mis pecas. Procedemos ahora a lo que es a difuminar todo en la cara, donde aplicamos el corrector con una brocha aplanada. Later we continue to blending all the concealer with a brush. Now we're gonna use a dark concealer for do our contour. Ahora tenemos un corrector más oscuro para hacer nuestro contorno. Si pueden ver, lo aplicamos en la nariz para darle una forma a una nariz pequeña, en el medio de la frente. We apply our dark concealer on our nose, and our cheeks. Nuestro contorno. Podemos usar una brocha, podemos usar una esponja, es opcional. Now we're gonna start blending all the dark color. We can use a brush or you can use a sponge. It's up to you. For my nose, I like to use like a brush. I don't know. It's for me. It's better. Para mi nariz uso una brocha. Me gusta. Now we're gonna continue with a light concealer. This is a more lighter that we applied before because this is like a highlighter for me. Ahora procedemos a un concealer, a un corrector más claro que el primero. Este viene siendo como mi iluminador líquido, y lo aplico exactamente donde apliqué mi concealer, mi corrector. Ahora lo que hacemos es con la brocha de la base, yo lo difumino en toda la cara porque me gusta y no me gustan las manchas, las marcas. Now we're gonna do the translucent powder, and I like to leave a little translucent powder under my eyes. Ahora procedemos con el polvo translúcido, y ahora tenemos el bronce. El bronce, ¿dónde lo aplico? Donde apliqué mi corrector oscuro. I like to leave a little the translucent powder under my eyes because I'm gonna do my eyes now. So if you see any dust coming, it's not gonna destroy our face because when we swipe, everything is gonna come off. Me gusta dejar un poco de polvo translúcido debajo de los ojos porque a la hora de terminar mis ojos, cualquier sombra que cae en la cara no se destruye el maquillaje porque lo quitamos con el polvo. Si pueden ver, usé productos cálidos en los ojos, un poquito de marrón y oscuro en la esquina. I like to use like a warm colors, a little dark in the corner. Now I'm gonna apply a little more bronzer. I like bronzer, guys. I love that tan color. Me encanta ese color bronce. Lo aplico nuevamente. I'm gonna do setting spray to apply my highlighter. Aplicamos un sellador de maquillaje y aplico mi iluminador en polvo. Me encanta ese glow. This is the glow, guys. I'll tip on my nose. I like to apply highlighter on the corner of my eyes too. Me gusta aplicar el brillo también en la esquina de los ojos. My eyebrows, mis cejas, lipstick, labial, mascara and lashes, pestañas postizas y máscara, and done. Guys, this is the look. Easy. Fall makeup inspiration, maquillaje de otoño. Espero que les haya gustado. Por favor, suscríbanse a mi canal, a Pachi Cosmetics. Thank you for the support. Love you guys. Los quiero.